e parla tanti auguri a Martina tanti auguri eh sì auguri Martina Martina il grande giorno è arrivato auguri Martina auguri Martina per mille anni più belli di questi babbo comunque eh comunque marti auguri e felice di di babbo ciao Marti ciao papà ciao vita ma dove dobbiamo guardare oh aspetta ragazzi ma guarda là no no ragazzi io voglio morire ma mi riprende da qua ma già è partito Marti tanti auguri Marti tanti auguri è partito vogliamo bene auguriamo tanta felicità perché lo meriti meriti la più bella ah è bella ciao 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 funziona auguri Marti mi dammi mi dammi buonasera ma dove ma è già iniziato ma qua ma questo è lei ah vabbè ma ti guarda ma siete sicure che è partito ciao ma è partito ti nominiamo in ogni caso Martina sei stata nominata ci senti Alessia Marti ma per caso è una spilla perché che Lorena le fa uscendo Marti comunque troviamo di una cosa Martina ora ci sono ora non ci sono più però stasera sei molto bella mordissimo mordissimo sei pronta per venire al poliglinico con noi è più peggiore è più peggiore sei fino al poliglinico con noi vabbè ciao Martina sei diventata maggiorenne c'è vita tanti auguri Martina dalle tue zie tantissimi auguri auguri Martina non stai per l'uomo non c'è indietro funziona tanti auguri Martina dalle nonne cento di questi giorni mille anzi cento di questi giorni mille anzi c'è un po' di voi e facciamo e facciamo bere un po' e ma non bere a niente non facciamo bere quando sta a massetto a salute ma già va eh comunque Marti tanti auguri a te è un errore comunque non non spazzare non spazzare troppo auguri non dobbiamo guardare ma oggi lo dobbiamo incominciare a dire ma non mi guarda aspetta amore la vista l'aguri amore mio è che questo giorno sia il più felice della tua vita tanti auguri Marti tanti auguri Martina eeeeh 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 dai felicità eh vabbè ma quando si vedranno sti cosi live ma io la maggiorenne adesso stai facendo ragazzi il ballo ragazzi il ballo ragazzi il ballo ragazzi il ballo Amalia ma io mi dico più in merda adesso Amalia muove le covi allora senti partiamo qui qui siamo benissimi si sei molto bella però è una cosa siamo molto bella tutto fox nel merge che i cugini fida che i compagni fida mannaggia martichilo cinghia mie io lo sapevo ragazzo lo sapevo mannaggia mio ragazzi il vindici del maggior enni un sacco qui tazza e bicchier e martina bicchier e tazza ahhh dopo tre atti di dolore tre ave maria e famigli studenti devi che mannagmore ahahah ma come funziona? chiama prima? niente devi parlare ah è tutto la è tutto la 3 2 1 ah salut ma porti sul ma porti sul mi dispiace però io devo farlo allora io vorrei nominare non nomino vabbè matti siamo entrati qua che schifo che puzza eh ma ho già messo da pasticpeggiare ahahahahah cichariche no amore mio ancora auguri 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 ciao martina tanti auguri tanti auguri tanti auguri tanti auguri tanti auguri non so se prende la trigina un attimo che esco e poi rientro è passita vabbè buonasera sono qui ehm se vediamo questo video stasera è bellissima sei da qua oh ahahahah ma arrivede arrivede fa lo stesso possiamo parlare salve secondo me non possiamo parlare a parte il video non sappiamo se è acceso o no ora sei vabbè questo qua è un videoprova se è acceso o è acceso ma che significa beh ragazzi la bibbia è in pratica è divisa in hot hollow aah martina ognuno sta solo sul cuore della terra trafitto da un raggio di sole ed è subito sera ma sei proprio scemo scemo aah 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 raga ma è proprio.. non è il piede non è tutti gli animali Questa è la fattoria Degli animali Allora Martina sei bruttissima Con questo ti riconquisto Nel sito di 18 anni No Martina sei bruttissima Io ho preso 24 ore su 24 Martina fa schifo tutto Il mangiare Il prosericco è finito Ma che pezzo di pezzo Mi mangiare di merda Mi devo mangiare GF Ciao sono Martina Ma esco io nel video Tutti mi chiamiamo a Martina Ma Alessia Scendi dal mio letto Scendi Scendi dal mio letto Scendi Martina Te la sono venuta a prendere Martina Martina Sei stata nominata Ciao Ti amo Ti metto due Capatano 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 ti metto due Capatano Buonasera Salute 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 Ciao Martina Ti faccio i miei più sinceri auguri E spero di incontrarti ancora in un'altra occasione Un bacio Ti voglio bene Ciao auguri Martina tantissimi auguri Sei una vita di Tante cose belle Auguri Martina Si Si è spiegato Va bene Aaaaaah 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 Ciao